kui kujutada ette, et mingil heal põhjendusel tuleks anda teatepulk üle, mis võiks olla need paar kolm kõige olulisemat põhimõtet, mida te ütleksite inimesele, kes edasi veab, pea seda silmas, pea seda silmas, seda, seda, siis tõenäoliselt ta veab edasi. Mis see võiks olla? Ei tea, kas sellist absoluutseid põhimõtteid mul on. Esiteks ma loodan väga, et ja kindlasti ühel päeval juhtub, et tegelikult kui ma siit ära lähen, midagi ei juhtu. Et see kvaliteet säilib, et Hansa Pangast on ju läinud väga palju juhte ära ja tegelikult see organisatsioon on säilinud edukana ja ma jään edasi kaasa elama, ütleme selle vedu loole. Et see oleks nagu number üks roll minul, kui ma välja astun. Mida ma saaks kaasa anda, ma arvan, et ikkagi see meeskonna loomine on väga tähtis ja sellise ühtse meeskonna tekitamine, sest organisatsioon on suur ja kui me tegelikult juhime seda organisatsiooni kahes mõõtmes, et me ühelt poolt juhime teda väga tükkideks lööduna, sest vastasel korral me ei saa lükata vastutust, mis on väga tähtis juhtimises ja mõõtmist, mis on väga tähtis, siis teiselt poolt sa pead sinna peale ehitama mingisuguse kihi, mis toob selle kõik kokku. See kiht on hästi tähtis ja see on see selline ühtsed eesmärgid, ühtsed väärtused, meeskonna töö. Et need sambad teeks koostööd. Jah, ja see annab võimaluse neid sambaid eraldi vaadata. Ja see annab võimaluse seal all olla ettevõtlik, tulemuse orienteeritud, annab võimaluse luua positsioone, kus sa saad tuua kümned inimesi sisse, kes saavad teha põnevat tööd, teha palju huvitavamat tööd, kui võib-olla isegi üle keskmise suure, ütleme, ettevõtte juhtimine Eestis, sest tegelikult mahud on suured. Et ikkagi sellise niisuguse kogu organisatsiooni võib-olla niisuguse pilgu hoidmine ja selle meeskonna tasandi tekitamine kindlasti on väga tähtis ja noh, kindlasti ei tohi selle siis noh, sellest taustas ära kaotada seda noh, ütleme tulemusele orienteeritust, et ma nagu ei näe seda kuidagi juhtumas ausalt öeldes Hansa Pangas.